arrest warrant ya Suleiman. Akuti December anayipisa mbiri yaka majekete chimwendo banda kumaso kulazi kwanje mboma Lilongwe. Chingerezi chake akunena kuti libero, kutanthauza kwake kuononga mbiri. Akuluakulu, libero is not a criminal offense. Munthu sangapite kundende for damaging or making false statement about someone. Timaona masiku ano chimwendo banda Moses Kunkuyu, Jesse Kabwira amanyoza EPM Norman Chisale. Iga nakhala kuti libero ndi mwandu onsewa akanamangidwa. Paliso anthu ena okwana 4 atengedwa pa zifukwa za ndale. Joseph Mwanamveka anamangidwapo mbuyomu. Akuti amasokoneza mafiga kwa MF. Anapita ku koti, zinapezeka kuti ndi bodza, ndipo mlanduwo anauthetsa. Izinso zimene tikumva za Salima Sugar ndi mabodza okhaokha. Vitumbiko Mumba anaba 1.2 billion ku project ya Njanji. Mtsogoleri asakhale bwana iyaye, asakhale bwana wokuponderezana, asakhale bwana wokuzuzana, asakhale bwana wokuchitirani nkhanza, asakhale mtsogoleri wa ndale wokusowetsani mtendere. Akuluakulu, saona ndege ndi chitsiru. Muzaka 4 wamangisa anthu ambirimbiri popanda umboni. 750 million ya fertilizer inapita butchery. 1.1 trillion inasowa kumera. 600 billion kunokma. Munthu wa ku Britain amene akuyankha mlandu umeneyo anabwera mdziko lino miyezi iwiri yapitayo, ndipo atabwerera ku UK adamangidwa na afunsidwa mafunso, kenaka adamusiya pa bail. Ndipo atatero iye adapempha khoti komweko kuti lisinthe ndondomeko ya bail yake, koma adamkaniza kusintha ndondomekoyo chifukwa bungwe la National Crimes Agency la ku UK lidanena kuti asasinthe ndondomeko ya bailoyo chifukwa mlandu wake ni waukulu, ndipo kukhudza anthu ena akuluakulu ogwira ntchito mboma lathuli, monga Vice President ya dziko lino, Chief of Staff ku nyumba ya boma kuno, Solicitor General, Inspector General of Malawi Police Service, Chairperson of Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA, komanso lawyer wa Malawi Police Service. 2022 Lazarus Chakwera anatuzeka. Anthu 87 akuluakulu mboma abandisata. Koma chodabwisa pa list imeneyi ya anthu 87 amene amazengedwa mlandu ndi Saulos Chilima. Ena onse kuphatikiza mwana wake Niki, Priska Podangaga, Esen Hoankaka anawateteza. Anti-Corruption Bureau komanso makoti akanakhala chilungamo akanamanga Niki Chakwera. Mwana ameneyu wasowa mabiliyoni ankhaninkhani mboma limeneli. Lero MCP yangomva msonkhano wa EPM ku Blantyre ayambiranso kumanga anthu. Tidziwa chimene chinachitika, kuti ndege inagwa bwanji, poona zithunzi mmene timauzidwira amati kunali nditu mitengo yoopsa anthu sangadutsa. Kuona mapikicha kantengo ndi kamodzi, nsewu pafupinso, choona chidzaoneka, anthu adzadziwa choona. Wamkono umodzi anakumana ndi saona ndege last week. Anamuwuza kuti aise nkhani ya Chilima yationongera mbiri, Bishop waika mchere pa chilonda. Chomwe tikufuna utsegule milandu yabodza kwa akuluakulu a opposition. Nditamva kuti ndege yanyamulidwapo ngati lero. Pa ndege janayinyamula ngati lero. Ziduswa za ndegezi. The next day mama ndimene nafika pamenepo. Chodabwisa kwambiri kwa ineyo chinali chokuti pamene panagwera ndegepo, pamene anatina tola azibale athupo.
atafika wawa atachosa atanyamula ziduswa za ndegezo anakumba chidoti. Yes. Yeah? Kwambiri anakumba kaphiri nditu ndikukwirirapo ponsepo ndikutenga tiziduswa tija nkutiponyano pamwambapo. Osakhalisa mnyamata mkono modzi anatengana ndi wa polisi Kingsley Ludzu ameneyu ndi membala wa MCP anapita ku Blantyre kukalembetsa ma warrant of arrest. Kungonjezera pamenepa Kingsley Ludzu wapasidwa 5 miliyoni ndi chimwendo akuti akhale mboni pamwando ofuna kulanda katundu wanu Manchisale. Ndeti mafunsa kuti mboni ya mlandu wa chilungamo amachita kugula ndi chipanda chamowa. MCP inagulisa chimanga kwa Adimaki, fetreza, mafuta, mankhwala, forex kulibe. Chimene akuchita ndi kugula anthu pogwisa ntchito ndalama zakuba. Mwachisanzo chimanga cha Ukraine ampasa manganya kuti azigawa ngati chaboma. This guy Michael Usi is very stupid. Ngati mukumbukira bwinobwino Quadra anatusa chokozera kufuna kugwirira sekretary wake Gladys Phiri. Nkhani imeneyi inathera ku khoti. Tidziwa chimene chinachitika kuti ndege inagwa bwanji poona zithunzi mmene timauzidwira amati kunali nditu mitengo yopya anthu sangadutsa kuona mapikicha kantengo ndi kamodzi nsewu pafupinso choona chidzaoneka anthu adzadziwa choona. Panali tsiku osanayi mu ofisi amanganya anatusa chokozera ndikumamuza asikana ameneyu kuti ayamwe. Nkhani inakula mpaka ku khoti. Amene athesa nkhani imeneyi anali akuluakulu a mpingo wa SDA. Munthu ameneyu ali mbiri zoyipa. Anathesa banja la Ruth Simika. Ndikuti pano Makesi Kono akuphika nsima pa chimirire ku Blantyre. Taona na zake muti kuferanji. Frank Yalu mwachisanzo akuvutika. Saulos Chilima anamutukula. Mapeto ake anamuukira. Lero chimanga chachokera ku Ukraine akunyadisa anthu miseumu kuponya matiye gasi ngati chake. Inu convoy ya vice president imaononga 20 miliyoni pa tsiku. Akutenga belo azovala wagula 500,000 ndikukwera convoy ya 10 miliyoni ndikupita ku Tcholo kogawa zovala. Mwachidule Uncle Short One is very stupid. Olagawe chimanga palibe akuifuna MCP. Atizuza 4 years anthu sangakomedwe ndi thumba chimanga. Taona Nikolawa Shire palibe MP wa MCP amene akuyisa chakwera. Abidamia Chomanika ndi nduna za chakwera koma akuuza anthu kuti azayima independent. Ilyas Karim MP wa Chikwawa South anasiya kunena pa nsonkhano kuti kwacha. Amauza masapota azingonena kuti Karimu oye. Ineyo mukudziwa woye ndi silogani ya DPP. Ndi anthu ambiri kumeneko akudabwa kodi ku MCP akuopa kochani MP ameneyo. Kafukufuku jakupanga ku Germany tinaonanso president anyamuka kuno upitaso ku Germany. Situ zara masatira kafukufuku imweyo kunali kukaongolera kuti zina ndi zina zikhale bwanji zipikidwe motero. Abwera kumene kuja kafukufuku anali osagwira mtima chifukwa mukumbukira noyo kuti Minister of Information ananena kuti black box taisunga. Nkhani yavutatu ndi yaikulu ndi imene chifukwa akanangoti pasa black box yo black box yo ikanalankhula china chilichonse chimene tikufuna kuyankhidwa. Ma contradictions anali ochuluka kwa inapita kunzuzu inabwerera now the other report. Ndege yagwera muchipululu amini muchinkhalango chokuti sitingakafikemo a few meters away from a village. Pali mafunso ambiri. Susan Dosi ku Chikwawa anatuka UTM ndi kuwa MCP amauza anthu onena kuti akutsatira chitukuko. Ndikuna pano akulira chifukwa Sadiq Mia Highway sikutheka.
bridge ya Misefolo ikukanika. Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Akhala kuonjeza mbuyomu timanga Gwanda Chakwamba highway, Sadikimia highway, bridge tikonza anthu safa ndi njala, komanso timanga Gwanda Chakwamba School of Excellence. Analephera, palibe ndi chimodzi chimene amanga. From there anayamba kunama timanga 2.7 billion mausoleum ya Gwanda Chakwamba. Inu munthu ameneyu Lazarus Chakwera analephera kukwera galimoto kupeza mafuta opita kumaliro asadikimira ndi angakwanise kumanga chiliza cha 2.7 billion. Mmene akuvutikira anthu kwa Ashire sizikusiyana Central Region. Kusalima anthu ena asandusa mkodzo kukhala fetereza. Halo wasopita. Mdakhala kale. Akugawa ma 2000 mbali nayi thumba la chimanga tukula 70,000. President opanda nzeru 2023 anagwesa kwacha ndi 44%. Chilichonse chinakwera pansika. Inflation 35%, ma interest rate okwera. Ndelero waona kuti zavuta akusambira manja Reserve Bank Governor. Umenewu ndi uchitsiru. Chichola Banda ndamene atuza kuti tikugwesa kwacha ndi 44%. Sana muchose ntchito. Kugwa ndi kutsika mphamvu kwa kwacha kuthandizira kuti zinthu ziyambenso kuyenda bwino, komanso kuti ngakhale tikudutsa mu nyengo yowawa ngati imene, chiyembekezo chathu ndi chakuti zinthu ziyamba kuyenda bwino pachuma. Anayesera kumanga anthu, anayesera kupseza anthu, anayesera kupha anthu, kuponyera anthu kung'ona, koma sizinatheke. Democracy is the people, by the people, for the people. Si mathematics Zanabero for Chakwera by MCP.